Yashashimwe bene data. Praise Jesus, brethren. Ndabakiriye. I welcome you. Bahaye ikaze. I give you welcome muri iki kiganiro. in this program. Ndabishimiye nanone. I'm happy with you once again. Ndishimye. I'm very happy. Twe turi abanyamugisha. We are blessed. Abagihumeka. For us who are still alive. Abakivuga. For us who still talk. Abagiha Imana icyubahiro. For us to still give glory to Rero God. ndabishimiye. So I'm happy with you. Nanone. Once again. Imana ibahereze umugisha. May God bless you. Abadukurikirana. Our followers. Abatureba. Our shares. Abatwumva. Our viewers. Our listeners. May God bless you all. None natwe. Even us. Abadukurikiye. Our followers. Mukore subscribe. Remember to subscribe. Turabakunda. We love you. Abadukurikirana. Our followers. Abatureba. Our viewers. N'abari imbere yacu. You, all of you in Florida. Tubahaye ikaze muri iki kiganiro. We give you a warm welcome to this program. Nanone. Once again. Imana ibahereze umugisha. May God bless you. Reka tubanze twakire umwuka wera. Let's first welcome Holy Spirit. Kuko umwuka wera iyo ahageze. If Holy Spirit has reached, there is what he removes. Iyo umwuka wera iyo ahageze. Hari ibyo dukuramo. Umwuka wera iyo ahageze. Hari iyo tumuhaye akanya muri we give him moment. Iyo tumwakiriye muri when we welcome him in us. Iyo tumuhaye ibiri muri when we give to him everything iyo from us. When we surrender everything to him. Arakora. He does. Kandi iteka ryose arakora. And eternally iyo umuhamagaye abaho. When you call upon him, niwe utagusiga. He does not leave you. Utaduhana. He does not forsake us. Iteka ryose ahoraho. Forevermore. Rero niyo mpamvu tumwakira. That's why we welcome him. Tukavuga ngo mwuka wera ngwino. We say Holy Spirit come. Manuka uganze. Come down and dominate in our hearts. Tukaguhamagara. We call upon. Iyo ahageze kenshi. When he reaches, akora ibintu bikomeye kuruta abantu babitekereza. Greater things than imagination. Naho rero reka turirimbe. Therefore, let's sing. Tumuhereshe icyubahiro. And glorify him. Tuvuge ko ari mwiza. And declare his goodness. Tuvuge ko akoze byiza. And declare his good works. Kuko ni umubyeyi mwiza. Because he's a good parent. Nta kuntu twamuvuga. So we cannot even speak uretse kumushimisha akanwa kwacu. Except pleasing him. Ubundi igikorwa cyo kuririmba. Action of singing. Cyo guhimbaza. Praising and worshiping. Cyo kuramya. Worshiping. Tuba tumwakira. Kuko nta kuntu wavuga utaramuha ikaze muri wowe. Ariko iyo umaze kumwakira muri wowe uba wumva bitunganye. Uba wumva utunganiwe. Rero niyo mpamvu tuvuga ngo reka tubanze tumuramye. Iteka ryose iyo utabanje kuramya bishobora kuba ari jye, ariko hari n'uwo wasanga duhuje. Iyo ndirimbye nkabanza kuvuga nti uri mwiza Mana, imbaraga zawe ntaho zihanye nawe, ibyo ukora ntabwo bihwanye n'iby'abantu. Mba numva muri njye mpambutse. Mba numva nunganiwe. Mba numva byose bigenze neza. Imana ibampere umugisha dukomeza. Bahaye ikaze muri iki kiganiro. Okay, reka dukomezemo. Reka rangire mvuga ngo shimwa himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiye. Shimwa uhimbazwe insi yose ikwemere. Shimwa himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiye. Shimwa Mana uhimbazwe w'insi yose ikumenye. Ni wowe usezeranya warangiza ugasohoza aho umuntu yabonye nta nzira. Imana ibizifite nyinshi kandi bikora ititaye kudanebuka kw'imitima yacu. Ni wowe usezeranya warangiza ugasohoza aho umuntu yabonye nta nzira. Imana ibizifite nyinshi kandi bikora ititaye kukudanebuka kw'imitima yacu. Mana shimwa, shimwa himbazwa amamara ni wowe gusa ukwiye. Shimwa uhimbazwe
insi yose ikumenye, shimwa uhimbazwe, amamara ni wowe gusa ukwiye, shimwa uhimbazwe, amamara ni wowe gusa ukwiye. Mwami tuguhaye icyubahiro, tuguhaye ikaze mu mitima yacu, Mwuka Wera tuguhaye icyubahiro. Mwami niyo mpamvu tuzamuye tuvuga ngo ushimwe, iteka ryose ushimwe, mu byo dukora ushimwe, kuko ni benshi bapfuye, ni benshi baguye, ni benshi batakiriho, ariko uduhaye amahirwe kuba tukiriho, kuba tugihumeka, kuba tukikuvuga, kuba tucyamamaza izina ryawe. Ushimwe, nta yindi mana twashima, nta yindi mana twavuga, nta yindi mana twakwizera. Mwuka Wera tuguhaye ikaze, tuguhaye ikaze muri iki kiganiro, tuguhaye ikaze mu byo dukora, tuguhaye ikaze mu bugingo bwacu. Ngwino utegeke, gira ibyo ukuramo. Mwuka Wera, ngwino uhagarare hagati y'imitima yacu, ngwino uhagarare hagati mu byo dukora, ngwino uhagarare uvugane natwe, gendana natwe igihe cyose. Turakubonye ukora, turakubonye utabara, turakubonye ugira ibyo ukora bitandukanye n'iby'abantu. Mwuka Wera tuguhaye ikaze n'ubongera gukora. Data, turi imbere y'amaso yawe, twicishije bugufi munsi y'ukuboko kwawe, twicishije bugufi. Mwuka Wera ari wowe ushyirwa hejuru. Utubabarire aho tugiye, aho tugize intege nkeya, utubabarire aho dusubiye inyuma, utugirire imbabazi. Mwuka Wera, de turi imbere y'amaso yawe, Data Wera w'Isirayeli, utugirire ubuntu. Mwuka Wera, kuko nta wundi wahabarira, nta wundi wababarira, nta wundi uretse wowe gusa, Mwana wanjye. Data turagushimye, turagushimiye. Data, nsengera abababaye, nsengera abihebye, nsengera abadafite ibyiringiro, ubasubize ibyiringiro. Mwuka Wera muziranenge, reka iri jambo Wera w'Isirayeli aho rigera rihindure, uri buryumve wese rigira aho rimushyira. Mwuka Wera muziranenge, uhaye icyubahiro, ushimwe, uhimbazwe kuri mukuru iteka ryose. Amen, amen. Tujye mu ijambo gake. Let's go in the word a little bit. Kuko iri ngiri niryo rikora twebwe. Because this makes us. Ikirumu. What is in this book nicyo kitugira icyo turi cyo. Makes us who we are. Rero niyo mpamvu. That's why turyishimiramo cyane. We are enjoying in it. Iki gitabo ntabwo gihuye n'ibindi. This book is different from other books. Rero iyo tucyumvirije, so when we listen to it, tugakora icyo kivuga, and the practice, ntabwo tuba twumva iki gitabo cyonyine. We don't understand only this ahubwo uri inyuma y'iryo jambo, but we understand who is behind that word. It is the one to be respected, to be obeyed. Hallelujah. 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 Muhimana icyubahiro. May you give glory to God. Reka tusome. Let's read Isaiah 41 chapter 41 umurongo wa 8 verse 8. Uyu munsi ndenda kubahumuriza. Today I want to comfort you. Twebwe, we, icyo turi cyo, what we are, wowe, you, icyo uri cyo, what you are, ntabwo tubirimo yuko twabijemo nkatwe. We are not only in that, not just by ourselves. Ahubwo twaratoranyijwe. We were chosen. We have been chosen. Umuntu yatoranyijwe, if someone is chosen, iteka ryose abakomeye. They are great forever. Umuntu yatoranyijwe, when someone is chosen, nibyo akora abayumva bikomeje. They are great in their ntabwo wita ku kiri imbere. They don't care what is ntabwo wita ku kikubuza. They don't care what is ntabwo wita ku cyo bavuga. They don't care their words. ntabwo bita ku cyo bakwita. They don't care your name. ahubwo wibuka ko hari ijambo ryaguhamagaye. You remember there is a word wibuka ko hari uwaguhamagaye. You remember there is someone who has wibuka ko udakorera umuntu nk'abandi. Remember you do not suffer. wibuka ko udahwema umunsi nk'abandi. Not suffer the day as other people. ahubwo ubuze ukurikira. But you know the one you are following. uwagutoranyije. The one who has chosen you. mu maganya. The one who took you from lamentation. mu marira. The one who took you from tears. The one who has taken you from that place. hakomeye. That bad place. aho utabwiraga ngo umuntu yumve. Where you could talk to someone. aho watakaga ntibakumve. Where you could
cry out and they could not hear ariko uwo from you. mugabo akaza And akagukurayo that man came and akavuga took ati you uri from the place. uwanjye He said, you are mine. akavuga ati humura Said, be comfortable. ndagukunda I love you. ndagukunda I love you. uwo niwe tuba tuvuga Is the one you are talking uwo niwe about. twizera Is the one we believe in. tutitaye ku bindi No matter anything tutitaye else. ku byo bavuga No matter their tutitaye talks. ukuntu dusa No matter our tutitaye uko physical batureba No matter how we tutitaye appear. ku byo twumva No matter from what we are hearing. tutitaye ku byo dufite No matter our ahubwo belongings. dufite aho We dutumbira have the uwo focus. dukurikira ni The umugabo one we ukomeye follow is uwo great. dukurikira ni umugabo The one we are following uwo mugabo dukurikiye The man we are ni umugabo following udahwanye n'abandi is a different man. niyo mpamvu rero tudahwema That's why we never urukundo stop. tugirira ntabwo ruhwema The love he loves us is abantu barakunda bakibagirwa The people love and forget. umuntu agukunda hari icyo Someone agukurikiyeho loves you because of any expectation. undi akagukurikira hari umugambi The agufiteho other people love you because of undi any purpose. akagukunda hari icyo ashaka Others love you because of their ariko uwo focus. mugabo akunda adafite ubugarukiro But that man loves uko unconditionally. uteye niko The akwakira way you are, he receives. imbabazi ze zirakomeye His mercy is imbabazi great. ze zihoraho His mercy is imbabazi eternal. ze ni umubyeyi His mercy is a parent. usanga warushye akakuruhura When you are tired, iyo he ufite comes to amarira make you courageous. akaguhumuriza When you are crying, he uwo makes you mugabo ntabwo courageous. tutazahwema That kuvuga man will never stop azahoraho ibihe talking byose about it. He will always there. rero tugenda nk'abatoranyijwe So we walk as niyo chosen mpamvu ones. tudaterwa ubwoba n'ibiri That's why imbere not terrified niyo by mpamvu anything ahead. tudaterwa n'amajwi ari We are uruhande not but terrified by niyo mpamvu the bavuga ngo voices. ntabwo urenga ukarenga That's why they say will not niyo step mpamvu one bavuga ngo step. garukira hari ko imana They say this is the ikakunyuzaho limit, but you niyo pass the limit. mpamvu duhozaho That's why we are always kuko focusing on twaratoranyijwe because we have been chosen. We've twaratoranyijwe been chosen. reka dusome Let's read. ariko weho But you, Isirayeli umugaragu wanjye Israel, my servant, Yakobo natoranyije Jacob, whom I have chosen, urubyaro rwa Ibrahimu descendants of Abraham, inshuti yanjye my friend. nicyo navugagaho That's what I have been talking inshuti about. yanjye My friend. iyo nshuti That friend, uwo nguwo wavuze we natoranyije that one who has been wowe chosen, nakunze the one I have loved, we naguze amaraso the one I yanjye have by iyo a cost of my utekereje blood. urukundo yadukunze When I think usanga about the rudahwanye love n'urundi gave us, rukundo it is different from any umuntu other love. yagukunda akaguhereza ikintu Someone may love and give umuntu you things. yagukunda akaguha isimu Someone may leave you and give you telephone. telefone ntabwo yarangiza Telephone cannot umuntu stop. yagukunda akaguha inka nizo Someone turanga can igikomeye guarantee you with the umuntu house. yagukunda akaguha amazu Someone can give you umuntu houses. yagukunda akaguha igikwiriye Someone can cyose give you ariko anything nta love. muntu wagukunda ngo atange ubuzima bwe But none can love you to give nta out muntu his life. wagukunda ngo atange ubuzima bwe No bwose ku one bwawe can love you to the point to give out rero uwo his life. nguwo niwe tudahwema That is the one who uwo cannot niwe tuvuga live. This is the one we are uwo talking about. niwe twakira It's iteka the one who receives uwo nguwo every uvuga time. ngo ndagukunda The one who says I love you. uvuga ngo The one ndagukuye who says I took you from. haleluya Yes. haleluya Hallelujah. hari ubwo mvuga nkumva biransagutse Sometimes I ariko talk and mumbabarire I just nubwo lose mvuga control. cyane Even though I'm talking ariko about, nuko bihora that is how it mu nzu is. y'Imana nuko In the church of God, mu that's how batumva it mu is. batureba nuko nabaye Our followers, that's how I iyo am. nangiye kuvuga ku Mana When I start speaking hari with ubwo God, wasanga mvuga nturebe n'iryinyo ryanjye sometimes you can see me ariko speaking and don't say iyo anything. ntekereje nkareba Imana But when I think about God, nkareba aho inkuye I see where He nkareba aho came injyana from, where He's taking me to. mba numva muri gihe hari I ukuntu feel like there's somehow iyo Mana niyo kwizerwa that God is faithful. iyo Mana niyo That kwizerwa God is faithful. haleluya Hallelujah. twari dusitse ku murongo twari tuvuye ku murongo wa 8 We have read reka on dukomezamo ku murongo wa 8 Now verse 9. ariko weho But you, wowe ndavugana nawe I'm talking to you. wowe You, weho Isirayeli Israel, umugaragu wanjye my servant, Yakobo natoranyije Jacob, whom I have chosen, urubyaro rwa Ibrahimu descendants of inshuti Abraham, yanjye my friend. inshuti yanjye My friend. tujye ku murongo wa 9 Let's jump up to weho you. nahamagaye I called you. nkagukura ku mpera I z'isi took you from the ends of the earth no mu mfuruka zayo and its corners. nkakubwira ni I said to uri umugaragu you, wanjye you are my servant.
uri umugaragu wanje natoranyije sinaguciye. Hallelujah. Wowe umugaragu wanje, wowe umugaragu wanje nakunze natoranyije namenye uwo nakuye, ahubwo ahora adutoteza, ahubwo duhora dushinga imizi, ntabwo yaduciye, ntabwo yigeze aduca, ahubwo iteka ryose ahora ninjira kuri twe. Hallelujah. Mana ashimwe cyane. Muraza kumbabarira ariko muri njye manumva byasaba. I'm so sorry, but I think somebody sorry. Umurongo wa 9 turawurangije. Tujye ku murongo wa 10. Verse 9. Nutinye. On verse 10, do not fear. Umurongo wa 10 uravuze ngo verse 10 has told us, nutinye, do not fear. Nutinye, fear not. Wowe, you watoranyije, chosen one. Wowe yakuye kumera z'isi. You has been taken from the end of the earth. I'm talking to you right now. Wowe ushinze, wowe wataciye, you who has never been rejected. I'm talking to you right now. Uyu munsi niwe mbwira. I'm talking to you today. I'm giving you hope today. I'm telling you. I'm comforting you. No, fear not. Whatever you hear, do not be afraid. Whatever you see, fear not. But you follow the one. Not the one who has told you. Not the one who is following. Not the one who believes. Continue forward. Don't care about the voices. Don't care about what the names they give you. Don't care about how they see you. Someone may see you and they say this is unworthy. Someone may think this cannot reach anywhere. Ngo naho wajya, ashaka gutekereza ngo ntacyo wakora, ariko wowe wize, wowe yavuze ngo narakunze, we nakunze, komezamo. Ku murongo wa 10 aravuze ngo witinya, fear not. Inshuti yanjye witinya, my friend, fear not. Do not be afraid. Witinya, don't fear. Muri byose witinya, in all, don't wiruha, don't be tired. Komezamo, mu byo bavuga, whatever they say. Sorry. Mutwihanganira, icyo nicyo kibazo mfite, ariko namwe mumfashe gusenga. I'm so sorry. Imana ikure icyo kibazo. Ku murongo wa 10 niho twari duse. That's where we have been. Mvuze ngo mwitinya. I said do not be afraid. Ijambo rinini ribari, iryo jambo rirakomeye. That word is very great. Umuntu kukubwira ngo witinya, somebody to tell you do not be afraid, aba afite icyo ashoboye icyo udashoboye. It is what he can do, what he can. Uba ufite imbaraga nyinshi kuko uwakubwiye. You have great power, so much power, because you believe. Abakubwiye ngo witinya, he said aho uri hose ndabana nawe, ibyo ukora byose ndi kumwe nawe. Naho rero nakubwira ngo witinya, atari umuntu mugenzi wawe, atari ugendana nawe, atari uvukanye nawe, atari inshuti yawe, atari umubyeyi ukubyara, atari umushumba ugushumbye, ahubwo iri jambo rivuye muri iki gitabo. This word from this book, by'ugenda ukomeye. Go immovably. Witinya. Do not be afraid. Witinya. Do not be dukomezemo. Let's continue in it. Witinya. Don't be afraid. Kuko ndi kumwe nawe. Because I'm with you. Ndi kumwe nawe. I'm together with you. Ubikurushya ndi kumwe nawe. In your hardships I'm together with you. Ibyo umva bikuvuna ndi kumwe nawe. In your burdens I'm together with you. Ukuntu urushye ndi kumwe nawe. In your tiredness ukuntu wihebye ndi kumwe nawe. Naho rero ijwi rirakubwiye ngo so the voice has told witinya. Fear not, do not be afraid. Ndi kumwe nawe. I'm together with you. Aragukomangaho. He's tapping you. Akakubwira ngo humura. He said, please be comfortable. Ndi kumwe nawe. I'm with you. Rero iyo yaguhumurije, if he has comforted you, uba wumva muri wowe utunganiwe. You feel like you are iryo jwi iyo rije muri wowe, that voice has reached wari washikaho nko mu kibazo, have you ever reached wari washikaho nko mu gahinda, aho wavugaga ngo ntago bishoboka, aho uvuga uti iki cyagenda gite, aho uvuga uti ahangaha nanyuraho gute, aho uvuga uti ahangaha ndabigenza gute, ariko iyo utazi ugutwi, if you
expose your ear and you listen carefully. You read this word very well. You understand it. You understand the word telling you, be comfortable from this book. You feel comfortable. You feel peace. You feel nothing. You feel. Hallelujah. Hallelujah. You have such feeling. That's why we never be tired. Always when you are speaking, they say, why do we see them not good? Why what they are saying is not good. The way they look could not make them speak. We don't care about that. We have our destination. We have the one we are following. We have the one we believe in. We have the one we are talking about. And that is the only one. That's why we don't care about anything else. Today you are speaking because the one who is in me cannot make me stop speaking. He can't just make me sorry. So I'll have the one I focus on. If everyone has his focus, if they have their plan, they don't care their sayings. They don't care about anything from science. They don't care the names they name. So they have their Hallelujah. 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 Nukuri. That's true. Twari dusite ku murongo wa 10. We have been on verse 10. Haravuga ngo witinya. Don't be afraid. Kuko ndi kumwe nawe. Because I'm with you. Ntukihebe. Do not be dismayed. Kuko ndi Imana yawe. Your God. Nzajya ngukomeza. I will strengthen you. Ni koko nzajya mutabara. Surely I will help you. Kandi nzajya nkuramiza. I will uphold you ukuboko kwanjye kw'iburyo. with my right hand. Ni koko surely niko gukiranuka kwanjye. that is my righteousness. Dore abakurakariye bose. Those people who rage against you. Umurongo wa 11. That is verse 11. Uravuga ngo it says dusubireho ku wa 10 gake. Haravuze ngo nutinye. He has said, do not be afraid, kuko ndi kumwe nawe. for I am with you. Ntukihebe, do not be dismayed, kuko ndi Imana yawe. Ntukihebe, ndi Imana yawe. Do not be dismayed, nutinye kuko ndi kumwe nawe. Do not be dismayed. Aya magambo nabiri. Nutinye, do not be afraid, ndi Imana yawe. I'm your God. Ayo magambo abiri. Those two words. Aharimo Imana. Where there is God, whenever there is God, do not be afraid. Continue to that place. Hallelujah. Hallelujah. Ndi Imana yawe. I'm your God. Nzajya ngukomeza. I will strengthen you. He makes our heart great. He gives us hope. He has said, I will strengthen you. I will strengthen you. He will strengthen you. Whenever you pass, whenever you go through, and you feel it is heavy, you are weak, you are not receiving them well, you are not understanding them well. Hallelujah. Hallelujah. Remember, it has told us on verse 10, I will strengthen you. I will help you as well. nkuramiza ukuboko kwanjye kw'iburyo. Ukuboko kwe kw'iburyo guhora kuri twe. Ukuboko kw'iburyo guhora kudutabara. Ukuboko kwe kw'iburyo guhora kubanguriye ibitubanguriye. Ukuboko kw'iburyo ko guhora n'imbaraga. Yarambuye ukuboko abadafite ibyiringiro barabikora. Iyo arambuye ukuboko ntaho adashobora gukora. Ashobora gukora kubikunaniye, ashobora gukora kubikuriza, ashobora gukora kubikuriza, ashobora gukora aho umutima wawe udakora, aho abantu badakora, aho abantu batareba, ibyo bikwicariye
compress you. Ibyo byo wumva, ibyo wabwira umuntu ntabyumve, ariko ukuboko kw'Imana kurakora. Ukuboko kwe, ukuboko kwe, ukuboko kwe. Hallelujah. Mumenye uwo mwizeye, mumenye uwo mwakurikiye, uwo mugabo arakomeye, ntabwo ahwanye n'abandi bose. Dutambuke tujye ku murongo wa 11. Let's skip to verse 11. Dore abakurakariye bose, those who rage against you, bazakorwa n'isoni. you should be ashamed. Abagize batayemo, abakurakariye, those people who are raging against you, all of them, bose, all of them, abo bose, all of those ones, abavuze, those who have said, hallelujah. Hari ubwo ijambo ry'Imana rivuga, sometimes the word of God ukumva muri wowe hamanutse ibintu byinshi, ukumva niba uko mbyumva ariko mubyumva, uko mbyakira niba ariko mubyakira. Umurongo wa 11 uravuze ngo, dore, you see, look, behold, abakurakariye bose, those who rage against you, bazakorwa n'isoni, will surely be ashamed, bamware, and get disgraced. Bazamwaza n'iki? They will be disgraced. Bazamwaza n'iki yemwe? They will be disgraced by what? Abakuvuze bose, all those people, abavuze ngo naho uzagera, the people who say they will abavuze ngo uzimarira iki, the people say you don't have abavuze ngo uriya ntacyo azimarira, the people say he will not achieve, abavuze ngo uriya akurikiye Imana azabona the people who say he's following God, abavuze ngo muri ibyo akora azungukamo iki, those people say how is he going to benefit? Mu Mana hari inyungu nyinshi, there are many benefits in God, bazashwara. Niyo mpamvu rero, that's why tuvuga ngo we say bazamwara. they will be, ntabwo ari twe tubivuze, dore iki gitabo, iki cyera, umurongo wa 11 ngo dore abakurakariye bose bazakorwa n'isoni, bamware, abagutonganyaga bazahinduka ubusa, abagutonganyaga bazahinduka ubusa, abavuga ngo bizakumarira iki, abavuga ngo ariko uwo mugabo ukurikira azakumarira iki. Ndenda kubabwira ngo, ndabamenyesha uyu munsi, uwo mugabo twakurikiye afite icyo atumariye, cyo mutatumariye, abaduhaye amagambo gusa, those who have given us only words, Imana ifite icyo itumariye. God has great impact. Wowe mvugana nawe, to you I'm talking, wowe mvugana nawe, you whom I'm talking to, abo mvugana nabo, all of you I'm talking to, menya uwo ukurikiye, not the one you have, menya uwo wumva, not the one you are, menya uwo wakiriye, not the one you have received. Wikita ku by'uruhande, don't care about things, komeza inzira, continue focusing on your kuko way, dufite aho tujya, because we have destination. Dukomezemo. Let's carry on. Abagutonganyaga, those who rage against you, wasomaho mu Cyongereza, yeah, all those who rage against you will surely be ashamed, and disgraced. Those who oppose you will be nothing. Abo bose baguhakanye, those who oppose you, abo bose, all of those, abo bose, all of those people, wowe umuntu haruguta nukitonganire, don't pause on your twe ntago turwanisha umunwa n'amaboko, we are not fighting by a mouth and hands, ntago dukwiriye kurwanisha akanwa n'amaboko, to fight with them, ahubwo turwanishe, but let's fight ijambo ry'Imana, the word of God. Aho bavuze, whenever they say I have my destination, hallelujah, I have my destiny, hallelujah, hallelujah, nukuri, that's true. Uwo mugabo arakomeye, that man is great, sure. Ku murongo wacu dukomezemo, let's carry on in it. Ku murongo wa 12, verse 12, abakugisha impaka, now 12, ku murongo wa 12, yes, abakugisha, though you search for enemies,
nje aha haravuga ngo abakugisha impaka abakugisha impaka uzabashaka babure yego kandi abakurwanya bazahinduka ubusa ku murongo wa 12 babe ibitariho. Yes. Now, verse 12. Though you search for your enemies, you will not find them. Those who wage war against you will be nothing at all. At all. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Umurongo wa 13. Verse 13. Uratangira uvuga ngo kuko njyewe ndi Uwiteka. For I am the Lord. Kuko njyewe. For I am the Lord. Njyewe Uwiteka. The Lord. Hallelujah. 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 Nukuri uwakurikiye uwo mugabo the one who has followed the ntago azakorwa n'isoni will never be ashamed. Niyo mpamvu tuvuga That's why we are saying tuzahora tugushima always will be thankful to you. Tuvuga imirimo yawe talking about your great works. Mwami Oh Lord God. Mwami Mana Lord God. Tuzahora tugushima We will always thank you. Tuzahora tugushima We will always forevermore thank you. Tuvuga imirimo Talking yawe about your great deeds. Lord God, Lord God, tuzahora we will always tugushima thank you. Tuzahora tugushima We will always thank you. Tuvuga imirimo yawe Talking about your great deeds. Lord God, Lord God, tuzahora tugushima we will always thank you. Hari impamvu There is a reason nyinshi zituma that make me turiri bishimye your praise, ryawe Lord. Mana yacu. Hallelujah. Hari impamvu There are many reasons nyinshi zituma that make us turirimba ishimwe sing your ryawe praise, Lord Mana God. yacu. Our dear God. Tuzahora We will always be tugushima thanking tuvuga imirimo yawe Talking about your great works. Mwami Mana Lord God. Mwami Mana Lord God. tuzahora tugushima We will always be thanking you. tuzahora We will tugushima always be thanking you, Lord. tuzahora We will tukuvuga always be talking about you. tuzahora tukwamamaza We will always be proclaiming tuzahora you. tuvuga ngo nta We will yindi always be mana saying, tuzahora "Another like you." tukumva We will always be hearing tuzahora from you. tugukurikira We will always be following tuzahora you. tukwamamaza We will always be proclaiming n'isi you. yose The entire world, murakumva all people mu who listen to you, batureba all people who kuko see nta us, wundi mana because there is nta no yindi other ihwanye God nawe like you. ibyo ukora birahebuje Whatever you do are ibyo very ukora ntawe marvelous. uhwanye nawe What you do ha is aleluya very great. mwami Hallelujah. tuguhaye icyubahiro God, we give you mwami glory. tuzamuye We ishimwe raise your praise. mwami tuzamuye amashimwe raise yose praises to you. tuzahora We will tukuvuga always be talking tuzahora about you. We tukwamamaza will always be tuzahora proclaiming you. tuguha We will icyubahiro always be giving you tuzahora glory. tuvuga We ko will ari always wowe be talking about your tuzahora authority. tuvuga ngo nawe uhwanye You are nawe always saying you uri are umugabo different from ukomeye other great uri man. umugabo uhwanye nawe uhwanye nawe And compare haleluya haleluya Hallelujah, haleluya haleluya Amen. namuhabwa icyubahiro Be tuguhaye glorified, Lord. icyubahiro We give you mana glory. kuganza utegeke Come and dominate. data tuguhaye umwanya muri Father, we twe give you moment tuguhaye us. intebe muri We twe give you yesu throne in us. tuguhaye icyubahiro We give you glory. data ushimwe Be thanked. uhimbazwe kuko uri Be umunyembabazi glorified because you are uhimbazwe master. kuhorana imbabazi Be glorified because you uhimbazwe always have kuturemamo mercy. ibyiringiro data Glorified because you always our hope. ushimwe Be thanked. Be kandi glorified. uhimbazwe Be honored. tuguhaye We icyubahiro give you honor and glory. data dore tugiye kuva Father, we are going to leave this ugendane place. natwe Walk with us. uvugane natwe Talk to us. data ukomeze kutuganiriza Keep speaking to us. ukomeze kubana natwe Keep being with data us. wera w'isirayeli Father, King of mufashisha Israel. abakumva reka iri jambo ryawe rigira aho riba Let icyo this biribamarira word take these listeners to be from one level to the other level. haleluya Hallelujah. ushimwe uhimbazwe Be glorified and be usingizwe glorified. kuri mukuru Be glorified as you are ushimwe seen. ushimwe Be thanked. tukuzamuriye amaboko We raise our hands tuvuga ngo nawe upon, uhwanye nawe saying you are different. tuvuga ngo nta n'usa nawe None is like you.
No one is like you, God. No one is like you, Lord. No one is like you, Lord. No one is like you, Lord. Tuzahora We tugukurikira will always be kuko following ufite you. icyerekezo Because you cyiza. have a true destination. Hallelujah. Hallelujah. Ushimwe mukunzi mwiza. Glory be to you, God. Tuguhaye icyubahiro. We give you glory and honor. Imana ibamere umugisha. May God bless you. Tuzahura ikindi gihe. We shall meet another time. Tukimuvuga. As you are still talking about him. Tukimwizera. As you are still believing in him. Nta yindi Mana tuzizera. No another God will have. Mutima wanjye we. All my heart. Niba hari icyo wumva muri wowe. It is what we feel in you. Nyumvira. Nta yindi Mana iri. There is no Mana nzizera. There is no any other God uretse wowe gusa. except you. Imana ibamere umugisha. May God bless you.